Governu foti osan millaun 4.5 husi Orsamentu Jerál do Estadu tinan 2026, hodi selu saláriu désimu terseiru ba funsionáriu sira, la iha implikasaun ba programa ne'ebé implementa iha tinan ne'e. Deklarasaun ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba jornalista bainhira remata hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e. Primeiru-Ministru dehan, ida-ne'e tanba rekruta funsionáriu barak, maske balun servisu foin fulan rua no tolu mós simu hotu saláriu désimu terseiru. Sin, ami aprova tiha dekretu-lei ida, termos de kontratu ba funsionáriu administrativu. Ida-ne'e bele mosu problema, mas precisamos de rezolve, maibé importante tebes, tanba la iha regras didi'ak atu halo tuir mosu, i haree katak osan barak mak tama iha ne'ebá, maibé produtividade la iha. Tanba ne'e maka ho Prezidente Komisaun Funsaun Públika nian, ho nia agora servisu maka'as tebes, hodi bele hadi'a tiha osan ne'e. Ha'u fó de'it ezemplu ida para imi bele komprende katak problema kazuais, tama, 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 tama. Problema, tanba osan ba salárius iha instituisaun ida, to'o iha fevereiru, marsu, abríl, tama, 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 ne'ebé ba administrasaun públika tenke tuir regras ne'ebé di'ak, loloos. Foin lalais governu liuhusi Konsellu Ministru deside prevee orsamentu ho montante millaun 4.5 hodi halo pagamentu ba saláriu désimu terseiru iha fulan Janeiru ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.